1946 сыллаахха алтынньы 16 күнүгэр Бостон куорат Массачусетскай балыыһатыгар дьон-сэргэ иннигэр аан бастакы эфирнэй наркоз оҥоһуллубута. Ол күнтэн ыла алтынньы 16 күн анестезиолог күнүнэн ааҕыллар. Бу түгэни худуоһунньук Роберт Хенкли холустаҕа түһэрбитэ билигин Бостоннааҕы медицина библиотекатыгар турар. Онтон анестезиолог-реаниматолог курдук иккитэ бэйэ-бэйэтин кытта быстыспат ситимнээхтэр. Это значит, мы должны разбираться и в хирургии, и в терапии, и в кардиологии, неврологии, нефрологии, эндокринологии, хирургия, травматология, нейрохирургия. Возрастных категорий тоже нету, детство у нас тоже лечится. Семен Валентинович бу уустук идэҕэ үлэлээбитэ 16 сылыгар барда. Урут анал аппарааттара, тэриллэрэ суох ыарахан кэмнэргэ даҕаны элбэх олоҕу быыһаабыт киһи билигин толору хааччыллыбыт саҥа балыыһаҕа үлэлииргэ да чэпчээбитин бэлиэтиир. Проводим телемедицинскую консультацию с города. И у нас еще телемедицинский узел имеется участковой больницы Батл. Тоже вместе с ними телемедицинскую консультацию прямо онлайн проводим. Онтон билин икки эрэ сыллааҕыта баһылаабыт Денис Федоров билигин балыыһа солбуллубат тутаах үлэһитэ. Чопчу чааһа суох улахан тулууру, түргэн быһаарыныыны эрэйэр кини талан ылбыт сөбүлүүр үлэтэ. Анестезиолог эпэрээссийэ киириэҥ иннинэ туох баар ыарыыгын барытын, туох баар органын барытын үөрэтэн чинчийэн көрөр. Уонна эпэрээссийэҥ кэмигэр, наркоз кэмигэр эн сүрэҕиҥ тэбиитиҥ, тыыҥҥын, туора ыксаллаах түгэн буолар буоллаҕына интенсивнай терапияны барытын кини оҥорор. Бастакы көмөнү хайдах оҥорору быраас эрэ буолбакка дьон-сэргэ эмиэ билиэхтээх диэн тэрилтэлэринэн, оскуолаларынан сылдьан бастакы көмөнү оҥорорго үөрэтэллэр. Хайдах киһиэхэ тыын киллэрэри, хайдах киһиэхэ сүрэҕэ тохтообут киһини сүрэҕин хачайдыырга, хайдах балаһыанньалаах, хайдах хамсанарга, хайдах туттарга-хаптарга үөрэтэбит. Бу куойка кураанах турара дьол, ол аата билигин ким да олоҕор куттал суоһаабат. Онтон үрүҥ халааттаах аанньаллар манна киирбит хас биирдии киһиэхэ тыын киллэрэргэ, өлүүттэн быыһыырга өрүү бэлэмнэр. Василена Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.